Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka ay atmaten, amek i nwalef daymen akka di lweqt-agi, i nnuba-agi awal ɣef ccher Ramaḍan, awal ɣef Remḍan, ɣef tuẓumin. Ad nettkemmil tidwilin-agi, timsirin-agi, i wakken ad d-nawi lxir, ncallah, i wakken Rebbi ad ɣ-yerḥem di ccher ṛṛeḥma, ccher n lɣufran, ccher n ttewba. Ass-agi, ncallah, ay atmaten, ad nwali amek ilaq ad yili ineslem di ccher Ramaḍan. Acu ilaq ad iketter? Acu lxedma, acu lxeddim i iḥemmel Ṛṛasul ucbiḥ? Amek yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallama di ccher Ramaḍan? Di tezwara, amek i d-newwi kra n laḥadit i iɛeddan, ccher-agi Rebbi nenna-d, issawal-d, iqqar-d: يا باغي الخير أقبل. A win i d-yewwin nniya ad ixdem lxir, ad d-yaẓ, ad d-yaẓ ar ɣur-i, ad yexdem lxir. Ad nwali ay atmaten acu lxir i ilaq ad t-yexdem ineslem di ccher Ramaḍan. Amezwaru, atan nenna-t-id. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Di lḥadit wis sin iqqar-d: من قام رمضان. Walim kan ay atmaten tura. من قام, mačči من صام. Wagi nwala-t, tura ad nwali lḥadit nniḍen. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Win ay yuẓamen u ad ibedd. Acu lmeɛna-s ad ibedd? Ad iẓẓal, ad yernu taẓallit nniḍen. Acu taẓallit ay yernu? Taẓallit n qiyam lleyl, umi neqqar nekni tarawiḥ. Ad yernu ad iẓẓal. Ccher-agi, ccher n tarawiḥ ay atmaten. Walim kan medden akk ttruḥun ar leǧwameɛ, ttaččaren leǧwameɛ s tarawiḥ. Irgazen, tilawin, arrac, tullas timecṭaḥ akk ḥemmlen ad ruḥen ar lǧameɛ i wakken ad ẓẓallen umi neqqar ṣalat ttarawiḥ. Ṣalat-agi n ttarawiḥ ay atmaten, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-iqqar: من قام رمضان. Win ay iẓẓallen s zzyada, s zzyada beɛd ṣalat lɛica, ad yeẓẓal umi neqqar ṣalat ttarawiḥ, إيمانا واحتسابا, ɣef wudem n Ṛebbi subḥanahu, غفر له ما تقدم من ذنبه. Wagi d lxedma tamezwarut. Ad nketter taẓallit n deg yiḍ ay atmaten. Taẓallit tamezwarut n deg yiḍ d ṣalat n ttarawiḥ. Taẓallit n ttarawiḥ-agi, tmanya terkiɛin i nettẓalla di lǧameɛ. Kul snat terkiɛin ad nsellem. Snat, snat alamma kfant. Mbeɛd ad nernu ad neẓẓal umi neqqar ccfeɛ, snat n terkiɛin. Mbeɛd ad nextem taẓallit-nneɣ s lwitr, yiwet terkiɛt. Aṭas n tlawin i d-iqqaren: hal tara nezmer ula d nekkni ad nesɛu laǧer-agi, ad ɣ-iɣfer Rebbi ddunub-nneɣ u sseyyi'at ma neẓẓal tarawiḥ, walakin nekkni aql-aɣ deg yexxamen? Nɛam, s nini nɛam, xaṭer zik taẓallit-agi n deg yiḍ di Remḍan, kul yiwen yettẓalla-tt weḥd-s, tlata weḥd-sen, sin weḥd-sen, kra deg yexxamen-nsen, kra di leǧwameɛ. Mbeɛd asmi d-yusa Sidna Ɛumar ibn Lxeṭṭab, ijmeɛ-iten-id di leǧwameɛ. Idan tameṭṭut tezmer ad teẓẓal deg uxxam, ma yella nettat ugd weltma-s, ugd yelli-s, ugd gma-s, nettat ugd mmi-s, weḥd-s, ad d-tawi akkagi nniya, kul snat terkiɛin ad teẓẓal, ad tɣer cwiya n wawal n Rebbi subḥanahu, ayen teḥfeḍ, ayen teḥfeḍ, ma yella d tiṣurtin timecṭaḥin, maɛlic. Ṣalat ttarawiḥ-agi, yezmer idan tameṭṭut ad teẓẓal deg uxxam-is, u Rebbi ad as-d-yefk laǧer, ad as-imḥu ddnub-ines, amek ay yemḥu widak ad d-iḥyun, ad d-iḥyun iḍ n Remḍan. Kul iḍ ad yuẓam ṣṣbeḥ, ad yuẓam deg yiḍ, ad yernu taẓallit umi neqqar ṣalat ttarawiḥ. U ma yella yezmer ad yernu, ad yeẓẓal umi qqaren ṣalat ttahajjud, s lxuṣuṣ di 10 ussan-nni ineggura, ad yuẓam tani umi neqqar ṣalat ttahajjud, ad yernu ad yeẓẓal rebɛa rekɛin, xemsa, setta, yeɛni ad yuẓam ad t-ixettem daymen s lwitr, uqbel taẓallit n lefjer, ad d-ikker akkagi ɣef 3, ad yeẓẓal ɣef 3:10, ad yettẓalla akka cwiya cwiya, ɣef 3:30, ayen yuṣul, فهو يعتبر من قيام الليل. Ṛebbi subḥanahu قام الليل. Wagi i d axeddim amezwaru. Ad nketter umi neqqar taẓallit n deg yiḍ. Lamer wis sin, قراءة القرآن الكريم ay atmaten. Yiwen ad iɣer awal n Ṛebbi subḥanahu. Walim kan ay atmaten, acḥal nettaǧǧa Lqur'an-agi mehǧura. Amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Yeɛni icettka Ṛebbi subḥanahu, as-iqqar atan lumma-inu ǧǧan awal n Ṛebbi subḥanahu, ǧǧan-t akkinna, ǧǧan-t mehǧur, u yeɛni, walakin ma d-yas Remḍan ay atmaten, Ad d-nmekti cwiya awal n Ṛebbi. Ad d-nerfed lmuṣḥaf. Ad d-nerfed nnesxa. Nnesxa-agi aɣebbar yuli fell-as. Ad tt-id-neddem di ccher Ramaḍan. Ad nebdu ad neqqar si surat Lfatiḥa, surat Lbaqara, surat Ali Ɛimran. Ad d-neqqar si tsurtin. Ad nḥewwes ad nefhem cwiya awal n Ṛebbi subḥanu. Wagi d axeddim wis sin yelhan mliḥ. Nenna-d di tedwilin i iɛeddan ad icfeɛ deg yinna Lqur'an Lkarim-agi. U Ṛebbi subḥanu icekkeṛ-d aṭas wigad yeqqaren awal-is di lxuṣuṣ di Remḍan. Axaṭer laǧer-ines, lḥasana s lɛecṛ ḥasanat. كل حرف بعشر حسنات. والله يضاعف lḥasana-agi, amek i d-nenna di Remḍan, إلى الدرجات. Ɣef annect-agi, axeddim wis sin, ilaq ad nexdem aṭas, aṭas di ccher Ramaḍan, ad d-neddem awal n Ṛebbi, nebda t-neqqar. Yella Limam Malik, ma d-ikcem ccher Ramaḍan, yella ad yeǧǧ tiktabin ad tent-yaru akkinna, ad d-iddem lmuṣḥaf ccarif, ad d-iddem awal n Ṛebbi, ad d-iddem Lqur'an Lkarim, ad sen-yini wagi شهر القرآن, wagi d aggur n Lqur'an Lkarim, wagi d aggur anda ad nɣer kan awal n Ṛebbi subḥanu, ad ikter ad t-iɣer s lefhama, ad iwali acu d-iqqar Ṛebbi, ad iwali lḥikam, ad iwali lfiqh, ad iwali ttefsir n wawal n Ṛebbi subḥanu. Idan di ccher Ramaḍan ay atmaten, ad nkter axeddim wis sin, baɛd ṣṣalat i d-nenna, taẓallit s lxuṣuṣ deg yiḍ, ad nernu ad nefk azal i wawal n Ṛebbi, umi neqqar Lqur'an Lkarim, i wakken Ṛebbi subḥanu ad iceffeɛ deg-inneɣ kadalika s wawal n Lqur'an Lkarim, nekni xaṭer ummat Lqur'an Lkarim, ummatu ṣṣalat. Akka ad nedɛu Ṛebbi subḥanu i wakken ad ɣ-d-yefk afud ameqqran, i wakken ad nɣer Lqur'an Lkarim, s lxuṣuṣ di ccher Ramaḍan, ad nxettem awal n Ṛebbi, ɛla laqal yiwen ubrid deg useggas, yeɛni d l'occasion, amek i qqaren s trumit, ur yettruḥun ara, ncallah, ad ɣ-d-yefk Ṛebbi lixlaṣ u nniya. Akka i ǧǧiɣ-awen tadwilt-agi lehna u lxir, ncallah, u ar tedwilt ad ileḥḥu, ncallah. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.